Komið sælir áhandi góðir og verið velkomnir í frétt og umræða þáttinn 21 á föstudagskvöldi. Já, og við byrjum að háu matarverði á Íslandi. Já, Linda, nýjasta verðkönnun verðlags eftirlits Alþýðusambands Íslands hefur heldur betur vakið athygli. Þar var verið að bera saman verð á helstu matvörum á Norðurlöndunum og dýrasta verði þeir reyndist vera í Reykjavík 67% hærra. Heldur það var lægst í Helsingi í höfuðstað Finnlands. Þetta gríðarlega mikill munur á nauðsynja vöru og hún komin hingað til mín Auður Alfa Ólafsdóttir, verkefnisstjóri hjá verðlags eftirliti Alþýðusambandsins sem gerði þessa könnun sem hefur eðlimál sem samkvæmt ratað í fréttir. Mm-hmm. Þetta nú meiri verðmunur en maður bjóst við, satt að segja. Já, að sömu leiti. Þetta samt í samræmi við nýlega rannsók sem að Eurostat gerði á verðlagi Evrópu og þar kom fram að verðlag á Íslandi almennt hæst í Evrópu. Þannig að þetta kom svo sem ekki gríðalega óvart en það áhugavert að sjá þetta svona sundur liðað og sjá hérna, já. Hvernig var karfan? Þetta bara algengast í maturinn? Já, þetta eru eins og við kallum það þessar undirstöðu matvörur. Mm-hmm. Þetta er það sem vegur svona hvað þyngst í vörukorfinni, það sem fólk að kaupa mest. Mm-hmm. Við erum hana með kjötvörur, mjólkurvörur, brauðmeti, ávexti og grænmeti. Einmitt, svona burðurinn í hverstagsmatnum. Já, þetta er það sem vegur þyngst og það sem fólk er svona mest að kaupa. Og við erum bara að sjá mjög mikinn verðmun í öllum vöruflokkum. Og já, þetta bara gengur yfir línuna? Já, í raun og veru. Kom þetta þér eitthvað óvart sérstaklega sko að því nú hafa verið gerðar sambærilega kannanir áður? Mhm. Er þetta að vaxa eða? Nei, þetta nú ekki að vaxa kannski, en hérna eða ég veit ekki alveg það, en ég get ekki beint sagt að þetta hafi komið mér á óvart, en það eru vonbrigði náttúrulega að sjá að þessi verðmunur hafi ekkert minnkað hérna síðustu ár. Já. Og ástæðan, það náttúrulega að rekja þær í mörgum tilvikum, menn hafa talað skort á samkeppni. Já, það hérna einn þáttur í þessu. Og þá vorum við að tala hérna sko bæði skort á samkeppni á dagvöru hérna verslunarmarkaði og hjá hérna Birgjum og auðvitað bara líka í flutningum. Það eru eiginlega hversum litið á Íslandi þá eru fáir aðilar sem við sjáum að veita þjónustu eða að hérna vörur. Þannig að allt og fáir að það býr til fákeppni og einhverjum erfáum tilfellum getur að verið nálgast einnokun. Já, getum við eitthvað að tala að þetta sé lítill markaður langt út í hafi? Er það ein breytan? Já, klárlega. Það flutningskostnaður hefur náttúrulega einhver áhrif og þarna, eins og við verið bent á þá eru þarna, sko, já, þetta eru miklu leiti til landbúnaðarvörur, íslenska landbúnaðarvörur sem eru þarna. Já. En flutningskostnaður getur samt hérna spilað einhverja rullu þar. Landbúnaðarvörur til þess að framleiða landbúnaðarvörur þarf náttúrulega áburð og fóður og eldsneyti, já, mikið af aðföngum og allt er þetta dýrara hérna en annars staðar og þar kemur flutningskostnaður líka inn í. Fer vantarlega út í verðlagið. En félag atvinnurekenda benti á það í morgun að ein kannski stærsta breytan í þessu efni eru tollar. Mm-hmm. Það eru klárlega hærri tollar á matvöru hér á landi heldur en þekkist í þeim löndum sem við erum hvað með oftast og mest að bera okkur saman við. Já, það eru háir tollar á landbúnaðarvöru hérna og það er klárlega stór breyta. Hversu stórun er hérna erfitt að meta, en þetta er klárlega áhrifaþáttur. Noregur held ég samt örugglega að ég fara rétt með að sé með svipakerfi að vera með. Enda sá við könnun að mjólkurvörur eru hérna, já, töluvert hérna dýrast þar líka. En eins og ég segi, þetta er klálega alveg hérna stór þáttur en ekki sá einni. Já. Þú veist, við getum ekki sagt bara að landbúnaðarvörur séu kostið þetta mikið bara út af tollunum. En hérna auðvitað er það áhrifaþáttur. Ég meina til dæmis bara eins og hérna með mjólkurvörur að hérna þar hefur orðið gríðarlega hérna hagræðing á síðustu árum og samt hefur verið að sjá mjólkurvörur hækka. Þannig að þetta er ekki einföld mynd og það er ekki þetta sláði í föstu og þetta sé ykkur einn þáttur umfram annan þannig. Og enn og aftur bitnar þetta á þeim kannski sem síst gildi, þeir sem hafa kannski minnst úr bítum, lægstu launin vegna þess að þessi þáttur í rekstri heimilisins vegur svo þungt. Algjörlega. Og þannig að það út að vera sig er umhugsunarefni. En margir
tala um verðlagskannanir annars vegar og síðan kaupmáttin hins vegar. Mm-hmm. Við erum hérna í þessu tilviki að bera okkur saman við lönd sem við getum hæglega jafna okkur við hvað annars vegar kaupmáttin varðar og svo hins vegar það sem er hlýtur og býtum. Einmitt. Og það eitthvað sem að hérna við munum klárlega við ætlum að halda áfram að skoða þetta annar og hérna verður áhugavert að sjá hvernig sem sagt þetta kemur út varandi laun þú veist hvað við erum að lengi að vinna fyrir vörukörfunni miðað við hin Norðurlöndin þannig að það eitt þáttur sem við erum eftir að skoða Það næsta skref hjá ykkur Já meðal annars og við ætlum að halda áfram að kafa dýpra ofan í þetta Og eins og kom fram í Eurostat úttektinni að þar erum við að sjá að langflestir liðir eru hérna, langdýrastir hér á landi. Já. Við erum að tala um að það eru föt, skór, raftæki, húsgögn, stærri heimilistæki, fjarskipti og svo framvegis. Maturinn í, hérna, hjá Eurostat var aðeins dýrari í Noregi hins vegar, öfugt við okkar konun. En það náttúrulega skýrist meðal annars út af því að við erum þannig bara að taka þessar undirstöðu matvörur, þetta er ekki öll matvara og það gæti verið, ég þori ekki alveg að fara með það, en hérna, það til dæmis ekkit sælgæti, snakk eða kex eða svoleiðis á Íslandi og en mig grunar að það gæti komið töluvert betur út sko en þessar undirstöðu matvörur, en það eru auðvitað ekki hérna sko megin þorrinn í matvörukörfinni, þú veist, hitt eru matvöru sem fólk er að vestla hvað mest. Já. En þetta er ansi dökk mynd sem er að dragast upp af Íslandi, við sjáum það núna í aðdraganda kjarasamninga að húsnæðismálin eru í brennidepli, það er vonlaust fyrir marga verði sér út um húsnæði á viðráðanlega verði. Við sjáum skattakerfið, það er ekki endilega hagfellt þeir sem hafa lægstu launin, það er líka á baugi í aðranda kjarasamninga og svo er það matvöruverðið sem er jafnframt eitt að hæsta í heiminum þannig að það er að teknast upp ansi ja dökk mynd af kjörum á Íslandi með við alla þessa tölfræði. Þetta eru ansi margir þættir sem eru mjög dýrir hérna á landi. Og síðan kostnaði þáttakan í heilbrigðiskerfinu og hefur verið í menntakerfinu líka sömuleiðis þannig að það er orðið býsna dýrt að búa á Íslandi. Já, þetta er náttúrulega bara, já, heildarmyndin er svolítið svo að það sé bara mjög dýrt að búa hérna og fólk þarf við þetta að hafa laun bæði til þess að hérna Já, standa strauma af þessum kostnaði, en svo þetta líka viljum við reyna að koma frá hinni hliðinni og gera það sem við getum til þess að lækka verð, þannig að við fáum meira fyrir þær krónur sem við fáum. Er auðvelt að gera þessar verðlagskannanir? Er ykkur tekið þokkalega í verslunum? Já, okkur er yfirlega tekið mjög vel. Einstökum tilfellum hérna erum við rekin öfu út sko, en hérna Það kemur fyrir? Það kemur fyrir ennþá sko, en ekki mjög oft og hérna í matvörukönnunum er okkur alltaf mjög vel tekið. Þannig að þetta er náttúrulega bara í hag hérna, neytenda og ég get ekki séð að það sé hag verslana að neyta þáttöku í svona könnunum af því að þú veist maður spyr sig alltaf hvað hafa þær að fela eða hafa þær eitthvað að fela ef hérna verslanir vilja ekki leyfa okkur að sjá verð. Er það einhverjum sérstökum geirum verslunar sem þið eru látin snúa ykkur að dyrunum? Sko það hefur nú hérna, við tökum það alltaf fram í verkunum þegar hérna svoleiðis er en það hefur verið hérna þegar við höfum gert verkannanir á fiski og í hérna bókaverslunum. Þannig að það eru ykkur fálega tekið stundum? Já, stundum. En ekki út í matvörubóðum? Nei, og eins og ég segi þá er okkur lang oftast mjög vel tekið og hérna, já. Fylgjumst við með þessum þáttum í jafn ríku mæli og þeir sem gera það hvað best? Þurfum við að ebla okkur á þessu sviði? Já, ég myndi segja það að Íslendingar eru svolítið sofandi á verðinu hvað varðar neytendamál og við látum alltaf mikið yfir okkur ganga. Og kvörtum ekkert sérstaklega mikið ef okkur blöskra verðlag og látum okkur bara hafa það að við hérna, þú veist, eins og verðlagseftirlitið gefur út þessi kannanir og við fáum oft mjög mikil viðbrögð og fólk verður mjög óvanast sko að heyra verðlag sé hátt og svona og auðvitað eins og fórum yfir hérna áðan þá var það ekki bara sko dagveruverslunum að kenna, þetta eru margir þættir sem spila inn í.
En auðvitað eigum við ekki bara hérna að borga og hérna þú veist að við erum ósátt við verðlag. Við þurfum náttúrulega líka hérna já íta undir alls konar hvata með okkar kauphegðun. Og bara veita þessu máli meiri athygli vera virki neytendur. Þessi máli eru miklu ofar á baugi hjá hinum Norðurlöndunum til dæmis. Já. Við höfum þótt lélegi neytendur. Já, ég hugsa það. Og hérna þetta eru klárlega mál sem við þurfum að leggja meira áherslu á og sín gefa meiri gaum. Já, gott að heyra. Auður Alfa Ólafsdóttir, verkefnisstjóri hjá verðlagseftirliti Alþýðusambands Íslands sem voru að gera þessa könnun sem vakið hefur athygli 67% hærri matarverðskarfan á Íslandi meðan við það sem var lægst í Helsinki í Finnlandi. Það eiginlega svart og hvítt. En við höldum áfram með fréttaþáttinn hér eftir andartak og förum yfir í aðra sálma. Öll þurfum við stundum á aðstoð að halda. Einhvern sem leiðir okkur áfram. Dýrmætasta hjálpin er samt alltaf sú sem styður okkur til sjálfshjálpar, færir okkur skarpari sýn. Og með nýrri sýn finnst þér þetta í lagi? En að keyra eftir að hafa fengið sér einn, finnst þér það í lagi? Leynist draumafríð í vildarpunktunum þínum? Kannaðu stöðuna og þú gætir verið komið með annan fótinn út í heim. Icelandair. Þrek og úthald með beetroot frá Nature's Aid, lífrænt rauðrófuduft í hylkjum. Eignasala.is kynir nýbyggingu í Reykjanesbæ, verð frá 34,9 milljónum. Minni matarsóun og meiri sparnaður, veldu réttina í þinn matarpakka hjá 1-2 og elda, 1-2.is. Vantar fyrirtæki þitt tímabundna fjármögnun, þá er A-faktoring málið. A-faktoring Sundagörðum 2. Og næst þetta hollvina samtök Elliðaárdalsins ætla að standa fyrir undirskriftarsöfnun til þess að vernda dalinn meira heldur en nú gert og þessi hollvina samtök hafa verið starfandi árabil og barist fyrir því að garðurinn verði betur skilgreindur en ætla að glöggva mig aðeins betur á þessu þau eru hérna Halldór Páll Gíslason sem formaður hollvina samtakanna og Anna Sif Jónsdóttir sem situr í stjórninni sko hollvina samtök Elliðaárdalsins hver er svona forsagan að þeim Nú, samtökin eru stofnuð 2012 eftir ja, hvatningu hverfafélagana beggja Veindalsins, Breiðholts og Árbæjar. Ja, hverfisráðana. Og komu sér saman að stofna þessi samtök til að þar sem að Dalunila hann tilherði hvorki Breiðholti né Árbæ. Þannig að þetta var svona hlutlu svæði sem þeim fannst alveg nauðsynlegt að einhver væri að bera ekki kannski ábyrgð á, en allan að hefði einhverja svona áhrif á hans Já, þið eru í þessum hverfum, bæði og hafi verið í þessum samtökum það ekki bara alveg frá upphafi? Jú, við erum... Við erum sjö í stjórninni og við erum fjögur sem hafa verið bara frá stofnun, frá upphafi og við erum komin bæði, núverandi stjórn kemur bæði úr Breiðholtsmegin og Árbæðamegin og Ártúnsholtsmegin og frá Fossvoginum. Hver hefur ykkar málstaður verið? Hann hefur verið bara allan gegnum gangandi frá stofnun að ytri mörk dalsins verði skilgreind. Hvað er útivistarsvæði Elliðaárdalurinn? Það verði forgangsverkefni og fyrsta mál og þegar því er lokið huga því hvað á að gera jöðrunum í dalnum. Það verður að tala friðlýsingu hérna í bréfi ykkar sem að barst fjölmiðlum í dag. Viljið þið láta friðlýsa garðin eða hvaða skref viljið þið sjá? Að verið tekið. Það sem að var talað í upphafið að dagur talað 2012-2014 að stofna borgargarð
hann hefur enga lögfestu þannig að ef að þetta þessi skilgreining borgargarður verður bara hafið fyrir dalinn, þá endalaust hægt að pikka í eitt og eitt svæði og skipuleggja það og taka af dalnum. Þannig að það þarf eitthvað meira að gerast þannig að dalurinn fá að vera í friði. Svo hann verði bara lögverndaður. Já, sko, hans ytri mörk og skilgreining. Já. Já, með einu með öðrum hætti, þú veist. Það er náttúrulega kannski ekki alveg skipulegs lögfræðingar, en það er náttúrulega þessi friðlýsingar sem gott náttúruverndarlögum, svo bara hægt að setja hvað inn í deiliskipulag, það er ýmsa leiðir í þessu, en það þarf bara að fara þá leið og klára þetta. Já. Er eitthvað sem ógnar garðinum? Já. Eða dalnum afsakið? Já. Hvað, eins og hvað? Það ógnar honum ýmislegt, það er til dæmis fjórar framkvæmdir í gangi sem eru svona að plokka í hann, eða svona í gangi eða í pípunum eða við sjáum í aðalskipulagi. Já. Það er þessi stekkjabakkareitur hérna í 73. Stekkjabakkareiturinn sem er þarna rétt við það sem að kanínurnar eru. Já, rétt við kanínurnar, það sem að núna vera að kynna þarna biódóm þar inn og svo var nú sennilega fleira þar. Biódóm, hvað er það? Það er þarna aldinn biódóm, svona gróðurkvelving. Já. Sem á að ráðgera þarna á þetta svæði. Gróðurkvelving til að rækta þá? Upplifunarsetur, já. Já. Og en þarna svo líka stendur til að taka hlut á dalnum upp í Suðurfell til móts við Ögurhvarf og þar og byggja einbýlshús og sú framkvæmd mun þarna til dæmis skemma 10 km Powerade hlaupröðina sem búin að vera í mörg ár og var tilnefnd til samfélagsverðlauna fyrir sú framkvæmd eða það og fjölda margir hlaupa. Já, árlega. Bara mörg hundruð hlaupa mánaðarlega. Já, mánaðarlega, já. Ég veit gott og vel. Já. Já. Og þarna svo stendur líka til að það er samkvæmt aðalskipulagi reitir við fróma rafstöðaveg sem að greinilega einhverjar pælingar eru með og svo er líka verið að tala landfyllingu hjá Vogabyggð. Já. Þannig alveg neðst í dalnum og geirsnið og þar. Nýju byggðinni. Já, þannig að það er bara, borgin er náttúrulega mikið að þróast og þroskast núna, þannig að það er bara margt í gangi. Hvert er vandamáli? Er Elliðá dalurinn bara, er hún bara tekið sem sjálfsögðum hlut, hann minnur bara einhvern veginn alltaf vera þarna og fallegur? Þú veist. Ég held að þetta sé einmitt vandamáli, það er ekki búið að skilgreina, þú veist, hvað er Elliðá dalurinn og hvar er hann? Hvar endar hann og hvar byrjar hann? Og hvar eru sérst, framkvæmdasvæði og svo framvegis? Hvar eru útvistarsvæðin í dalnum? Hvar fá þau að vera? Því bara á síðustu árum þá er orðið bylting í útivist reykinginga og fólk er að labba, hlaupa, hjóla og hjólamenningin á síðustu árum hefur verið algjör sprengja og þarna bara á síðustu árum hefur verið mikil aukning í þessu fólki sem er að æfa hjólreiðar og það, þessi leið í gegnum dalinn, fólk kemur í gegnum Fossvogsdalinn eða Laugardalinn upp Elliðárdalinn, fer þá annaðhvort upp á Þingvallaveg, upp í Mosfellsbæ upp á Þingvallaveg í gegnum dalinn eða upp í Norðlingaholt og upp á þennan Nesjavallaveg. Þetta eru vinsælustu æfingaleiðir fólk sem er að æfa hjólreiðar og á morgnana á laugardögum og sunnudögum yfir sumarmánuði þá eru bara alveg heilu hóparnir í röðum að koma upp eftir dalinn milli 8 og 10 á morgnana svo setningpartinn koma til baka. Þetta er alveg óbóðsleg umferð sem er í gegnum dalinn með öllu fólkinu sem er að labba, hlaupa og bara stunda sína út í veru. En er eitthvað sem ógnar því sérstaklega í sjálfu sér? Eða er það kannski bara málið að vernda þetta? Já, ég held að þessu verði bara ekkit raskað í framtíðinni? Ég held að borgarbúi verði aðeins að átta sig á því að það er ekkit mörg útistarsvæði eftir eða verða eftir í borginni. Og við horfum alltaf á Elliðárdalinn eins og Central Park í New York. Það er einhver sem dettur við að hreyfa við Central Park í New York. Og það á að vera þannig með Elliðárdalinn í Reykjavík, það á engum að detta í hug að hreyfa við honum. Nei. Þetta er eitt af fáu svæðunum, stóru útivistarsvæðunum sem eftir eru í borginni og þau eiga bara fá að vera í friði til þess að fólk geti stunda sína útiveru og verið. Þetta er ekkert smá paradís á sumrin og veturna. Það eru allir þarna og sjá eins og í Ártúnsbrekkunum, þessum skíðabrekkum og annað þegar snjórinn kemur, hvernig dalurinn lifnar allur við. Já, akkurat. Það þarf bara fyrst að hugsa út frá hagsmunum dalsins og útivistarsvæðisins og skilgreina það. Já. Og svo hugsa hvaða svæði eru þá eftir sem eru jaðrar, hvað gerum við þar? Já, bara þessi röð. Já. Þannig að þetta er sko, þú ert nú með þarna hjá þér, þetta er sem sagt plan Reykjavíkurborgar ekki satt, framkvæmda
Þetta er skýrsla sem kom 2016. Út, já, sjálfbær Elliðaárdalur og kemur út 2016 er hópur þá sem að fer í það að skilgreina dalinn og hans og hvað hann er hvað hann á að nýtast í og þar er til dæmis náttúrulega þar er þessi stekkjabakka reitur, þar er línan við stekkjabakka, ekki niður við dalbrúnina, þannig að nú er búið að færa hana neðar og þetta er svona, þetta er alltaf svona hipsum haps eftir hvenær maður sé teikningar á dalnum, hvar lína liggur. Hvar mörkin á dalnum er. En hvernig náuð þið áheyrn, hafið þið náð áheyrn borgarfulltrúa í gegnum árin vel? Við erum alltaf búin að mótmæla aðalskipulagi og mótmæla deiliskipulagum sem okkur hafa borist og við erum búin að halda aðalfundina mörg ári röð þar sem að borgarfulltrúar og borgarstjóri hafa verið gestir og þar sem við höfum alltaf við höfum bara alltaf talað þetta. Sko það mikið talað íbúalýðræði hjá þeim sem að stjórna borginni. Upplifið þið íbúalýðræði? Gagnvart, við erum kannski að, gagnvart, hérna. Já, við erum kannski að virkja ákveðið íbúalýðræði núna með því að fara fram á þessa íbúakosningu. Já, en er hlustað okkur? Ég ætla bara að segja það sé misjæmt. Það mjög misjæmt. Já, þetta er diplómatið svar. Já. Það kannski hlustað en það verður kannski ekki smikið úr framkvæmt að því sem við erum að biðjum að sé farið eftir. Að sé farið eftir. Já, já. Það er eitthvað sem við upplifum ekki að okkar rök og okkar aðfinnslur við skipulag, hvort sem það deiliskipulag, aðalskipulag og annað, það er eins og það sé aldrei að ná alla leið. Það er hlustað á okkur og við höfum við köllun í skipulag borginni til að kynna fyrir okkur skipulag, við getum ekki vanmetið það að þeir hafa beðið okkur að koma og skoða tillögur. Það er ekki, við erum ekki að vanmeta það hjá þeim, en það er ábendingar sem við höfum verið með. Það hefur kannski ekki alltaf verið svona opin eyru fyrir því. Já, það er allir mjög kurteisir allavega og hérna og opnir fyrir þessu. Þetta er ágætis prófsteinn kannski á einmitt íbúalýðræðið sem er talað á í hérna. Já, í kosningabortum og tildögum og allt þetta. Já, ég meina, borga meirihlutin 2014 var stofnaður í dalnum og með það fyrirheit að tryggja verndun hans á kjörtímabilinu. Já, þannig að maður hefði haldið að þá eru þetta. Þá var verið að vinna með borgargarðshugmyndirnar, sko, en svo var það, náðu það ekki lengra, sko. Nei, þið ætlum verið með undirskriftasöfnun, hvar er það statt og hvernig er það vaxið? Já, þetta bréf er kannski meira að benda borgarfulltrúm á. Að ef að þetta verður samþykkt svona óbreytt, þá ætlum við að fara í undirskriftasöfnun og biðja og fara fram á kosningu. Því að þetta náttúrulega er eitthvað sem við kannski erum ekki að sækjast eftir að eyða peningum borgarbúa í þegar að fara í kosningu. Mm. Að því það er ennþá hægt að komast hjá því að það sé hægt að fara þessa leið. Alls er að kosningu frá reikninginga. Já. Þannig að það kostar mikla peninga og við vitum það alveg að borgin hefur nógu sína peninga að gera og væri þá bara miklu skynsalara að hætta við þetta nú þegar. Já, það er akkvart það. Þetta eru merkilegar ábendingar og Elliðaárdalurinn er öllum mjög kær, það er náttúrulega ekki spurning. En það var gott að fá okkur hingað úr hollvinasamtökunum, Halldór Páll Gíslason og Anna Sif Jónsdóttir. Sjáum hvað setur en takk fyrir komin að 21. Já, takk. Höldum áfram eftir smástund. Taktu alveg nýja stefnu á bíl sem er fullur af tæknilegum nýjungum. Nýr Nissan Leaf, einfaldlega einstakur. BL Sævaröða 2. Stólpi Gámar hefur gáma af öllum stærðum og gerðum til sölu eða leigu. Allskyns nýting, allar stærðir, Stólpi Gámar. Hugsaðu vel heilsuna. B12X, góður kostur gegn skorti á B12-vítamíni. Fæst nú án lyfseðils í næsta apóteki. Hjá ökuskólanum í Mjódd færðu allt ökunám. Upplýsingar í síma 567 0300 og bílpróf.is. Vilt þú verða markþjálfi? Við hjá Evolvia höfum áralanga reynslu í markþjálfun. Kíktu á evolvia.is. Náms- og starfsráðgjafar aðstoða þig við næstu skref í námi eða starfi. Pantaðu tíma á mss.is. Munum eftir flöskumóttöku endurvinnslunar. Það borgar sig að endurvinna.
Jú, næst þetta líf styrktarfélagar þar sem að margir kannast við styrktarfélagið 10 ára í ár og til marks um hversu mikilvægt þetta félag að þá styrkti það kvennadeild Landspítalans já í fyrra 13,7 milljónir safnað svo miklum peningum en áður hafa nú safnast líka háar upphæðir með ýmsum hætti en 1. febrúar tók Kolbrún Björnsdóttir við sem framkvæmdastjóri styrktarfélagsins Kolbrún þekkja nú margir úr fjölmiðlum en hún komin á þennan vettvang og kannski meira líka upp á fjöll en velkomin. Takk. Hérna akkur þetta taka við þessu félagi? Hvað dróði að þessum störfum? Ég fekk símtal. Þetta gerist allt með símtali. Já. Og þetta bara þannig félag. Það stendur manni nærri og Ég þurfti eiginlega ekki að hugsa mig Það bara, já, ég veit ekki út af hverju, bara að segja já. Fyrir þá fáið sem að veit ekki hvað lífstyrktarfélag gerir, þá þetta aðalega til styrktar kvennadeildin á Landspítala? Já, þetta styrktarfélag kvennadeildin á Landspítalans, bara alveg svo margir sem þekkja hringin, sem styrktarfélag barnaspítalans, en líf eins bara fyrir kvennadeildina. Já, þetta bara samsvarandi þannig. Já. Já. Og hvað hefur félagið verið að gera? Er verið að kaupa sjúkrarúm, er verið að kaupa græjur? Allt saman. Það hefur verið allt frá því að kaupa allskyns tæki og tól sem hefur þurft inn á spítalann, tól sem við vissum ekki eins og væri til og hefum aldrei gert okkur grein fyrir að vera mikilvægt. Húsgögn, fæðingarúm, sjónvörp, breytt húsnæðinu líka. Það var til dæmis alveg rosalega breyting gerð á móttökunni og sem kostaði fullt af peningum og líf og Landspítalinn lögði í saman. Og allt hannað með svona upplifun notenda í huga og svo náttúrulega búa sér útbúa allskyns herbergi líka. Já. Þannig að þetta er mikið breyst inn á kvennadeildinni eftir að líf kom til sögunar. Já, á þessum 10 árum. Á þessum 10 árum, já. En þið hafið safnað náttúrulega með hjálp líka svona afreksfólks. Já. Algjörlega. Og hvernig fór það fram Vilborg Arna til dæmis? Já, og við erum svolítið gaman kannski líka því að nú erum við Vilborg Arna góða vinkonur í dag og höfum verið að vinna saman. En við kynnumst í gegnum líf, það verið henni líf sem tengir okkur saman. Þegar að ég var þá að vinna í fjölmiðlunum og hún fór að ganga einsuðið pólinni svo kannski flestir muna eftir og safnaði mjög háum upphæðum. Við varum alltaf í samskiptum og urðum vinkonur upp úr þessu. En sko, það sem hún gerði var náttúrulega að vekja aðtekla félaginu og safnaði bara á 40 milljóna og það var búin til dæmis fyrir þá peninga semst Vilborgarstofa sem svona setustofa og svona aðstandendastofa inn á kvennadeildinni. Já, já. Og svona vel útbúin og þegar við erum að tala með eitthvað útbúið og einhver herbergi hérna inni, þá er það ekki köld eða svona spítalaleg herbergi. Þetta gert mjög svona hlýlegt og þannig að fólki líður rosalega vel inn í þessum herbergi. Þetta svona mikið lagt upp upplifun. Upplifun, já, notaði litir og svona. Já, litir og púðar og bara svo far það. Einhvern veginn allt gert sem svona heimilislegast og notalegast. Vilborgarstofa, hún þá alveg spes? Já, hún alveg spes, það Vilborgarstofa. Já. Og svo til dæmis líka önnur afreks íþróttakona, hún Kristín og það, hún sem sagt, það henni að þakka að Kristínarstofa til. Já. En það kom svo sem ekki á góðu, hún var mjög óhopin og gekk í gegnum erfiðan hlut og benti kannski kvennadeildinni og líf á það hversu óheppilegt það fyrir konur að þurfa að liggja inn fæðandi konur þegar þær missa eftir 12. viku. Þannig að með fyrir hennar tilstuðlan búið að útbúa sér svona missis herbergi. Þannig að þær konur sem að missa fá að vera að geta verið niðri þar sem á kvennadeildinni þar, ekki á fæðingadeildinni. Ekki innan fæðandi konur. Ekki innan fæðandi konur. Sem eru fá litlu börnin til sín. Og... Já. En var þetta, er svona stutt síðan að konurnar sem að mistu, þar voru bara innan þær sem voru og þetta var bara að fæða og gleðjast. Já, þetta var bara praktískum ástæðum vegna þess að á fæðingadeildinni þær eru ljósmæðurvinna og hjúkrunarfræðingarnir eru neðst í hæðinni, en fyrir tilstuðlan hennar Kristínar þá var bara bent á og bara sýnt, bara þetta ekki ásættanlegt, þetta ekki gott. Þannig að það var bara fundin lausn á þessu. Já. Þannig að það var útbúin sérstofa niðri sem fær þjónustu ljósmæðra af efstu hæðinni og bara þetta láti virka. Þetta nefnilega svona tímana tákala því að þú veist að tala svona notendavænt aðgengi eða sem þetta móttakan og allt það. Að þjónustan hefur verið náttúrulega gegnum tíðina forsendum skipulagsins en ekki notandans. Nei, og það hefur rosalega mikið verið að breytast núna. Þetta er kristallast í þessu. Já,
af því þetta sko það man getur ekki ímyndað sér hvernig er að vera sko búin að missa sitt barn og vera innan um hinar. Mm-hmm. En kvennadeildin er náttúrulega sko svo sérstakur staður. Já. Hún er ég held að hún sé ein fallegasta deildin öðrum ólöstum. Ég held að þetta sé sko og þá ég meina kannski á þann hátt að þetta svona gleðilegasta deildin. Svo yfirleitt þegar hann fara og leggist inn á spítala, fara á spítala, þá það út af einhverri slæmi vegna þess að eitthvað að. En þegar hann fer á fæðingardeildina, ef allt gengur upp, þá þetta ein af mestu gleðisendum í lífi fólks. Já. En kvennadeildin náttúrulega meira heldur en þar að þar fæðist 75% allar barna á Íslandi. Þarna koma náttúrulega líka konur sem eru að kljást við ýmsa kvensjúkdóma eins og krabbamein í kvenlíffærum og þess háttar. Og þarna líka að koma konur sem eru myndi áhættu meðgöngu og þess háttar. Þannig að það er rosalega margvísleg starfsemi rauninni innan þessari deild. Já, en þú ert með hlátur og grátur. Akkurat, má segja það. Sem rímar. Já. Já, mm-hmm. Þannig að þarna eru kannski sko, gleðilegustu stundir lífsins og svo... Og svona það er erfiðari, sko. Já, og svo akkurat öfugt. Já. En hérna, sko það eru 70 ár, er það ekki? Síðan að kvennadeildin var opnuð? Jú, hún var 70 ára, núna bara fyrir stuttir síðan. Já, já. Og líf 10 ára í ár, þannig þetta er svona aðeins alltaf þegar þau kom svona aðeins eftir á. Já, og mitt. En sko, þú talar Kristínu, sko hún var ekkert að klífa fjöll eins og Vilborg. Nei. Hún fór aðra leið til að safna pening. Já, hún spilar hana, hún mikil handbolta hetja. Já. Og hérna, og það var styrtaleikur, haldin sérst handboltaleikur. Já. Borgaði inn á og allir. Já. Allir peningur fór í Kristínar stofu. En ef við höldum okkur kannski aðeins við hérna, sko það sem að getur misfarist mm-hmm. þegar að gleðin breytist í sorg, að það er eitthvað sem að sko, lífstyrktarfélag fór að taka svona svolítið út fyrir svega, eða ekki, og gerði bækling. Já. Og er orðið kannski bara sér félag það? Já, nú er ég að setja mig svona inn í allt og er ekki Já. Komin í allt. En það er, ég held að þarna séu að vísa í félagi sem sko var til sem er Gleymirey. Gleymirey, já. Byrjaði kannski þarna innan spítalans sem svo svona einhvern veginn ógst þá og dafnaði í bara svolítið svona sér félag sem er ofsalega fallegt. Mm-hmm. Og það snýr einmitt að börnum sem hafa ekki náð. Já, náði að komast í heiminn, já. Þetta var sérst bæklingur, ég sá það hérna einmitt á síðunni hérna, fyrir það sem að missa barna meðgöngu. Einmitt. Og hérna og aðstandendur líka. En þetta er sérst líf og þið haldið náttúrulega bara áfram með það ekki fjáröflun. Jú, jú. Og hérna, eruð þið búin að leggja upp línunar eitthvað fyrir þetta ár? Þetta er svona... Síðan 1. febrúar, þess að það er nokkru dögum. Komdu nú með það. Við kallum þetta fjöldahreyfingu vegna að það eru 1400 styrktaraðilar sem greiða styrkja félagið bara reglubundum hætti. Hluti af þeim er reyndar að borga sérst ársgjald, ekki mánaðagjald og það er bara að þið eru múin að borga svo lengi að það var ekki byrjað í byrjun strax með mánaðagjald. Það er kannski bara að færa það yfir. Já, já. En svo er þetta líka hérna, einstakleikar sem kom hérna, að eins og einmitt Vilborg, John Snorri og Kristín og fleiri náttúrulega sem koma á styrkja og konur sem hafa leigið þarna innu og fjölskyldir þeirra. Mm-hmm. Það eru fyrirtæki og félagasamtök sem líka hafa alltaf komið að og styrkt félagið. En við ætlum að þetta bara gera betur í ár. Við ætlum að taka þáttu auðvitað í Reykjavíkurmaraþoninu. Þannig að ég auglýsi hér með eftir fólki ætla svo hlaupa fyrir líf. Það verður Globathon áfram og svo munum við alveg örugglega. Sko, það er blundar í mér. Veit ég hvort ég er búin að segja stjórninni en ég er ennþá svolítið svekktir að ekki komist inn á fyrsta bingo sem líf hjælt. Ég mætti á seint, það var alltaf verið fullt. Mistur á bingoinu? Já, þannig ég er sem að fá að spýra einu bingo sjálfli stað eitthvað. Er það ekki? Já. Bingo, það geta allir verið í bingo. En svona, já, öllu grínslæfti. Jú, við verðum sýnileg og það sem okkur langar leikur að gera er það kannski hleypa fólki svolítið inn á kvennadeildina og þannig að fólk kannski gerir sem betur grein fyrir hvað starfið þarna margvíslegt og hvað í gangi þarna inn og þess háttar hann að... Sýna okkur svolítið hvernig þetta virkar alltaf nefni þar sem að börn landsins fæðast, langflest og hérna og hvernig þetta er að þróast til betri vegar. Já. En Kolbrún og gaman að fá þig hingað og hérna lífstyrktarfélag og orðin nýr framkvæmdastjóri mm-hmm. og svo ertu náttúrulega leiðin upp á fjöllið ekki. Jú, jú. Og hvert er planið núna í haust? Fram að haustu ætli ég að labba alveg fullt hérna á Íslandi eins og ætli ég stefni á að fara til Afríku í haust. Já. Og labba á Kilimanjaro. Kilimanjaro. Já. Já, akkurat. Er þetta viður? Ég vonis ekki að... ég veit að nú ef það hettnast ekki þá kennurðu mér Einmitt. En takk alveg fyrir komin að kóla. Takk fyrir mig. Kolbrún Björnsdóttir, já þarna. En við fyrir að klára þetta eftir smástund.
Þess næst liggur leið okkar niður í Þjóðleikhús, þar sem Snædís Snorradóttir ætlar að skoða leiksýningu sem hefur vakið verðskuldaða athygli. Sem sagt, ég búin að skrifa fimm þykkar bækur og tvær léttlestrar bækur sem eru þannig að lesandinn ræði hvað gerist. Ein þeirra þín ein goðsaga. Fyrir tveimur árum þá hringdu Maggi og Stefán Hallur í mig, Maggi sem sér öll ljósin og Stefán Hallur sem að leikstýrir og báðum við að hitta sig hérna í kúlunni og voru að spá hvort það væri hægt að færa þetta form, þín ein formið, upp á svið. Og svo hugmynd hafði komið upp áður en ég hafði einhvern veginn alltaf bara svona ítt inn í burtu að því mér fannst þetta að vera flókið og ég hugsaði með mér að veit ekki alveg pínu skrítið en svo þegar Hallur og Maggi sögðu mér að sem sagt, teimið sem var á bak við sýninguna Litla prinsinn sem var sýnt hérna fyrir nokkrum árum að það væri fólkið sem langaði, að stórum hluta þar að segja langaði til að gera sýninguna og að þá sló ég til að því að mér fannst eitthvað mjög fallegt við að gera þetta í kúlunni sem barnaleikhús Þjóðleikhússins. Mér fannst gaman að gera þetta á litlu sviði í mikilli nánd að þetta mikið samtal, áhorfendur kjósa og ráða og þess vegna þar sá sem að leiðir sýninguna sem í þessu tilfelli Loki Laufeyjarsson þá hann að bjóða áhorfendum að kjósa og þarf að sjá þau, þarf að heyra í þeim og hérna og líka bara mér fannst þetta svo spennandi listamenn að vinna með og við settumst niður og skoðuðum aðeins bara hvaða bók á þess að þetta sé byggt beint á bókina, það var þetta náttúrulega sami heimur. Við hugsum með okkur hvað bók, þjóðsaga, góðsaga, hrollvekja, ævintýri, tímaferðalag, hvað væri skemmtilegast að setja á svið í þessu litla rými. Og norræna goðafræðin er svo stór, við erum með Miðgarðsson, við erum með Fenrisúlf, við erum með Ragnarök. Og okkur fannst eitthvað ógeðslega skemmtilegt við að taka þetta risastóra og troða því inn í kúluna. Og, hérna, og það er svona hluti af því sem gerir þetta ferli mjög skemmtilegt, hvernig hérna, er hægt að setja upp Ragnarök í pínulitlu rými. Það verður líka mjög forvitnilegt að sjá hvort að sama leiðin, að í byrjun eru þrjár svona stórar aðalleiðir, þrjár mismunandi sögur, það verður svolítið spennandi að sjá hvort að sama leiðin verður alltaf valin og ef það gerist þá þurfum við kannski að finna eftir þessi líður á kannski nýja leið til að kynna hana eða kynna hinar leiðirnar þannig að það verður girnilegri, allar jafnspennandi, en eins og staðan núna finnst mér að það verður allar jafnspennandi, þannig að ég mjög spenntur að sjá. Voru með fyrstu áhorfendur í gær, þá var mjög afgerandi val á sem þú byrjar á því að velja aðal persónuverksins, það var mjög afgerandi. Þannig að ég er mjög spenntur að fá tvo hópa af áhorfendum í dag. Þannig að það verður gaman að sjá hvort að sama niðurstaða kemur þá. Því við sjáum allt, það er haldið utan um allar kosningar. Já. Leikhópurinn og Hallur eru búin að vera rosalega dugleg að koma með input. Þau eru búin að rosa dugleg að stoppa upp í holur sem hafa kannski verið í handritinu og sem er rosa gott fyrir mig að þá hérna get ég sest niður og hugsa okay hvernig gerum við þetta vatnsælt okay nú virkar þetta og hérna af því maður svo oft skrifa mismunandi margar útgáfur af sama atriðinu þá kannski gleymir maður stundum já alveg rétt hluturinn sem allir þurfa að vita ég tók hann bara fram í þessum þremur útgáfum hér þessar tvær eru eftir við þurfum að muna að segja þetta hér líka já. Þannig að þetta er flókið og það var daginn reiknað út Maggi á ljósanum reiknaði út hvað er til margar mismunandi útgáfur af verkinu og það eru til síðast þegar ég vissi eru til hátt í 1300 mismunandi útgáfur af verkinu en svo bættu við einhverjum nýjum endum í síðustu viku í skilsta talan sem kom inn yfir 2000. Þannig að ég bara fegin að vera ekki að leika í þessu. Ég held að þetta verið einstök upplifun og ég held að þetta verið öðruvísi upplifun og ef eitthvað er að dæma, ef einhver tónn hefur settur í gær frá fyrstu áhorfendum þá hérna, er þetta eitthvað allt öðruvísi. Og þau voru gríða, var eitt sem stóð upp, eitt svona örglega svona 8 ára sem stóð upp um leið á sýningi ég var búinn og sagði þetta var ógeðslega skemmtilega og hérna, og þá var maður ok, við erum að hérna, þetta er að virka og svo náttúrulega er það líka þannig að fólk getur komið aftur Já. Og aftur og aftur og aftur og kannski lenda þau á svipaðri sýningu, líklega ekki, kannski lenda þau á einhverju allt annarri sýningu og eins og við segjum alltaf ef að sýningin endar illa sem hún getur svo sannlega gert að þá er það algjörlega áhorfundum að kenna, ekki okkur, af því áhorfundur á hvað gerist. Það voru ýmsar pælingar í gangi, hvernig við ætluðum að láta áhorfundur ráða, hvort að við myndum bara að fara hefðbundarleið, þú veist, auðveldasta leiðin væri bara að láta fólk rétt upp hönd, en svo byrjuðum við að spá í þessu bara út frá lýræðislegum hugsjónum sem er sko þessi nafnlausa kosning sko
sem er að, þú veist, það er kannski erfiðara stundum að, að aðrir sjái hvað þú ert að gera, sko. En þetta kemur svona dálítið út frá því að geta bara valið regardless að því hvað aðrir eru að gera. Þannig að þitt er valið. Sem sagt, sýningin er þannig að meiri hlutin ræður alltaf för. Þetta er sem sagt bara, já, enn og aftur, bara lýðræði. Meiri hlutin ræður. Svo erum við búin að setja þetta upp og finna í rauninni á æfingarferlinu bara leiðir til þess að vinna þetta og það er búið að vera mjög áhugavert einmitt að komast að þessum verkferlum í kringum þetta. Af því að þú veist svona venjulegir hlutir innan gæsalappa í leikhúsi eins og bara æfingaboð eða hvenær, þú veist, hvernig við erum að vinna tæknina í samvinnu við leikara og tækni rennsli og svoleiðis. Við höfum bara þurft að finna hjólið dálítið upp á nýtt. Já, ef ég segi alveg eins og þá held ég að þetta sé fyrsta sýning sinna tegundar í heiminu. Ég held það. En betri menni ég með að googla þetta alveg hægri vinstri, sko. Og bara með það að ýta á hnappinn, þá ertu orðinn partur af sjóinu. Partur af sýningunni, partur af einhvers konar upplifun. Meira sem þáttakandi frekar en neytandi. Þannig að já, ég held að þetta skiptir smá máli. Þú veist, þú fjárfestir einhvern veginn öðruvísi þegar þú þarft fysikali, svona líkamlega ýta á hnapp. Pælingi með að byrja kannski sýninguna leið og mætir í hús er einfaldlega svo að mér oft fundist, og þetta kemur líka bara út frá samtali við aðra listarnarstjórnundur, mér oft fundist sko leið og mætir í leikhúsið, þá ertu búin að gangast inn í, sem sagt, þennan samning sem að leikhúsið er milli áhorenda á sviðs. Og mér langaði bara að byrja strax, leið og mættir bara inn fyrir þröskuldinn, að hafa áhrif. Þetta er rauninni dálítið bara eins og safn þegar þú labbar hérna niður og í gegn og alls konar hluti sem þú getur skoðað. Og ítt á. Og ítt á. Og alls konar hljóð. Þetta er náttúrulega þessi sýning byggir á þessum íslenska þjóðararfi, þessum heimildum okkar, þessum gersemum sem við eigum. Og það búið að vera mjög ánægjulegt að setja og fást við þann efnivið. Af því að hann stendur okkur svo nærri og það er svo gaman að geta kynnt hann fyrir yngri leikhúsgestum á kannski aðeins öðruvísi máta en gengur og gerist. Það sem ég myndi helst koma inn á er bara hvað það er frábært starfsfólk hérna, og listrænir stjórnendur og listamenn og leikarar á öllum sviðum, bara frá öllum deildum sem hafa gert þetta mögulegt. Þessi samheldni og áræðni sem þetta blessaða fólk sýnir bara gerir það verkum að við höfum náð á frekar stuttum tíma, eiginlega hefðbundu æfingarferli, að koma með eitthvað sem aldrei hefur sést áður á íslensku leiksviði. Og það finnst mér bara dálítið merkilegt, var ég að segja eins og er. Og vil ég bara færa því, öllu því fólki sem við kemur þessari sýningu, sem ég held að sé hátt í 60-70 manns, bara bestu þakki fyrir. Komið sæl, hingað til minni þáttinn eru komin Pétur Már Sigurðsson, forseti nemendafélags Verslunarskóla Íslands og Katrín Magnúsdóttir, formaður nemendamótsnefndar og við ætlum að tala nýjasta verkið á fjölunum í Reykjavík, Xanadu. Komið sæl, velkomin í þáttinn. Takk. Sæll og blessaður. Hvaða verk er þetta sem að þið eru að setja upp? Þetta er Xanadu sem að sagt, fjallar Svenna Másson sem er ungur listamaður sem að svona tínir sig smá og trúir ekki ennþá sjálfan sig og svona. Og svo kemur andakiftagiða inn í líf hans, Kría, og svona ákveður að gefa honum innblástur og svona. En hún má ekki vera ástfangin af honum vegna þess að hún er guðleg og svona. En svo flækjast hlutinni smá þegar að... Þetta er sem sagt gamla bíómyndin Xanadu hérna sem margi mun eftir, kannski? Já, eða þú veist, leikritið okkar er byggt á söngleiknum. Það eru miklu fyrir karakterar í söngleiknum heldur en myndinni. Já. Þannig að, já. Já. Þótti söngleiknum. Þetta er þessi bíómynd var nú kannski svona algjört floppar hægt. Já, alveg sko, jú. Já. En náttúrulega frábær tónlist. Já, ELO. Já, og mörg lög sem hafa liðað fram á þennan dag. Já. Já. Og þetta er þitt, er það ekki? Jú, á Heiðari sumarlega sinni. Já. Mm-hmm. Já. Og ég var búin að sjá textana, mjög flottir textar. En segiði mér líka, hvað kemur til að til þið völdu þetta verk? Sko, valdið þú verkið, eða hvernig? Nei, sko, við nefndin og listrænastjórnundur, Unnur Elisabeth og Margrét Eir og Þóri Birgisdóttir. Við vorum alltaf að pæla í Chicago eða Fame eða einhverju svona sem er svolítið þekkt eitthvað. Og svo komu þær með hugmynd að setja upp Xanadu
og við vorum alltaf bara hvað þetta? Skiltum ekki neitt eitthvað og ég reyndi að horfa á myndina og ég var bara what, hvað þetta lélegt og eitthvað svona en þær voru bara þú veist, við gerum þetta geggjað og eitthvað svona þannig að við vorum alltaf til í þetta. Já, en það eru mjög margir sem koma svona verki. Já, alveg 150 manns eitthvað, það eru alveg 17 undirendir, sviðslutahópur, nefndin, tækniteymi og allt bara. Já, já, en, marg, en leikarar og dansarar, hvað er það? 37 manns. 37 manns, já, já, já. En maður velti líka fyrir sér, sko, eins og með svona stór verk, það var mjög stórt verk hjá okkur í fyrra líka. Já. Maður velti líka fyrir sér, sko, myndu atvinnuleikhúsin reynilega ráða við svona á Íslandi. Nákvæmlega. Haldið þið það eða? Ég veit ekki, þetta er allt eitthvað svo voða pró og þannig að... Já. Ég held að bara leikhóparnir verði svo stóri, sko. Ég held að mörg atvinnuleikhús gæti ekki ráða við að borga öllu þessu fólki laun. Nei, einmitt. En það er mikið hæfileika fólki í skólanum og kannski líka margir sem hafa leikið annars staðar. Já. Og það er nú einhverju reyndir leikara líka þó sem þessi ungir í verkinu það ekki. Jú. Já. Fólk náttúrulega koma beint úr borgarleikhúsinu margir hverjir, sko. Já. Koma inn í skólan þannig að... Sem hafa verið að leika þá í hverju þar. Í bláa hnettinum, fjöldi fólk sem hafa búin að leika. Billy Elliot. Já. Og svo náttúrulega öðlast fólk reynslu á því að sumir leika í tveimur leikritum ári þarna í Vestló. Já. En náttúrulega með fagfólki sem að leikstýrir og svo leis. Akkurat. Öðlast reynslu á því. Þannig. Og einhverju sem hafa lært dans líka, ekki? Það eru virkilega flinkir dansarar. Já, alveg rosalega. Já. Þannig að þetta er svona mörguleiti svona svolítið eins og atvinnumannsýning. Já. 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 En það er líka, maður meldið eiginlega fyrir sig, hvernig stendur á því að kannski verslunarskóli í Íslands, maður kannski veldið fyrir sig þeir sem eru að læra bókfærslu og rekstra hagfræði alla daga, af hverju hafa þeir svona mikinn áhuga á listum og af hverju gera þetta svona þannig að eftir því tekið? Ég bara... Það er mjög góð spurning. Ætla að sé ekki eitthvað momentum sem hefur svona myndast þarna í gegnum árinu, það hefur byrjað lítið og stækka með hverju árinu. Og ég held að sé þessi svona tilhneiging verslunarskóla nema til þess að svona gera betur enn í fyrra. Já. Alltaf svona, alltaf þarf að bæta. Já. Og gera flottara, sko. Já. Og líka bara gríðarlegu metnaðir sem að fer í þetta. Já. Og það eru við hérna, þetta er náttúrulega orðið svolítið gömul hefð, þegar það ekki að setja upp stóran söngleik. Jú. Þekki ég það, hvenær það byrjar og hvers vegna, eða? Sko, þetta er nefndamál nr. 77, minnum mig. Já. Þannig að, já. Já. 77 ár síðan. Já, já. En ekki bara fyrir nefnendur, heldur sýning sem trekkir að, það hefur oft gert þér þengi. Já, jú. Já. Og grunnskólanemar flykjast að sko, það er alveg aðalmarkhópurinn kannski. Já. Er grunnskólanemar og foreldrar og ættingjar að sjálfsögðu líka. Já, en það er kannski spurning við þá sem ólist upp við tónlist el og höfðu gaman á þeir sjónlingar, þeir eru kannski, frekar foreldrar, er það ekki? Já, eða, jú. Jafnvel orðnir ömmur og afar. Já. En segið mér líka svona, hérna, maður velti líka fyrir sér, sko, það er mikið talað ungt fólk í nútímanum svona og kannski líka mikið talað kannski líka vanlíðan ungs fólks. Já. Hvernig líður Verslunarskólan nemanum árið 2019? Þetta er stór spurning, Björn. Ég held að það finna allir fyrir kannski svolítið mikil svona stressi í nútíma samfélagi. Já. Kvíða. Já. Og pressu það ætlast til svo mikil, svo það bara, já. Og ég held að séu, sko, flest allt ungt fólk á Íslandi í dag séu svolítið vart sig. Það er allir svo, sko, vera svo meðvitaður sérstaklega útlitið og hvernig þau koma fram fyrir aðra, sko. Já, það sem er það kannski eitthvað afleiðing að samfélagsmiðlunum. Já, alveg, sko. 100%. Mm-hmm. Já, já. En þetta er, það getur líka verið kannski að svona starf geti hjálpað og hann spyrir mig þessi velti maður líka fyrir sér, hvers virði er félagslíf í framhaldsskóla? Nákvæmlega. Sko, bara ótrúlega mikilvægt. Já. Bara að taka þátt. Mm-hmm. Já. Ég held að félagslífið geti gefið okkur svo töluvert meira heldur en sko skólakerfið gæti nokkuð tíman eða þú leggur þig nógu mikið fram í það. Já. Þú lærir svolítið mikið á alvöru lífsins þegar þú ert farin að til dæmis gera samninga við allskrins fyrirtæki og komin út í sko, allt annan heim heldur en er inn fyrir vegi skólinn. Sko. Já, já. Og þið þekkið það hvernig, að við hafið talað við gamla nemendur, hvernig þáttaka í félagslífinu hefur gagnast þeim í lífinu? Já, alveg svo, maður hefur heyrt á mörgum sem hafa verið að taka þátt í nema og eru bara í LHÍ eða úti í leiklistaskóla eitthvað svoleiðis, þannig að... Þetta líka hjálpar oft fólki bara að finna sjálfan sig. Já. Þau byrja kannski í einhverju, segjum, skólablaði. Já. Og bara sjá bara á þetta sem er að gera, vinna myndir og skrifa texta. Akkurat, akkurat. Fara þó út í þann geira. Já.
Og þannig líka í þessu, þú talar andagifta gyðjan. Já. Sem þarna kemur fyrir í verkinu. Já. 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 En það líka svona, nú kannski getur verið að kannski einhverju sem eru eldri hafa áhuga að sjá þetta. Hvar er hægt að nálgast miða? Á miði.is. Já. Og þetta sýnt í Háskólabíói. Mm-hmm. Já. Þannig. Og hvað verður þetta sýnt lengi? Þetta verður sýnt, loka sýninga 4. mars og þetta er alveg 5-6 sýningar viðbót. Já, já. Og þetta er sem sagt hérna, sem sagt söngleikurinn sem var búinn til upp úr kvikmyndinni. Já, nei, textin okkar byggður á söngleiknum sem var settur upp á Broadway. Já, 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 já. Sem sagt hvað 2007 var það ekki? Jú, maður minni það. Já, já. Og hefur slegið í gegn og fengið hérna tóniverðlaun var það ekki líka? Man það ekki. Nei. En segjum við svona kannski, spyrja kannski bara ykkur, hérna, af hverju völduð þið Verslunarskóla? Ég er bara, þetta er langflottasti skólinn og bara, já, hafði heyrt mjög góða hluti bara. Já. Ég skoðaði bara alfarið félagslífið og sá bara það var eitthvað sem mér langaði að gera. Já. Það var eitthvað sem ég væri til að gera næstu 3 árin bara. Já, akkurat. Þannig að þú fórst í Verslunarskólan og stendur að þið verða fórseti nemendafélagsins. Það var þriðja ári sem ég öðru ári segi áður en ég var að fara í framboð sem ég ákvað að fara í forsetann sko. Akkurat. Og hvað hefur félagslífið gefið ykkur? Svo ótrúlega margt sko. Það bara ég hef öðlast svo mikla sko svona skilning á samfélaginu. Hvernig maður sko já bara hagfræðina aðallega sko hvernig þetta virkar allt í nútíma samfélagi. Hvað og líka ég svolti átta mig á því hvað hlutir eru oft miklu minna mál heldur maður heldur. Já, já. Hvað til dæmis það að koma fram á sviði þarf ekki að vera eitthvað voða stress. Nei. Það er náttúrulega bara því ofta sem maður gerir hlutina því minna stress verður það sko. Já. Og mér er kannski, ég finn það miklu meira núna heldur en fyrir kannski 3 árum síðan. Ef ég geri mig að fíbli einhvers staðar þá skiptir það mér svo miklu minna máli. Já, einmitt. Að þora. Já, að þora sko. Já. Þetta, það er ákveðin svona ró sem fylgir þessu sko bara í daglegu lífi. Já. Að vera búin að stíga það langt út fyrir kassa þannig að allt í einu finnst mér bara hlutir sem ég geri sem fara úrskeiðis ekki skipta það miklu máli sko. Einmitt. Þú tekur undir þetta? Já, algjörlega. Og svo líka bara félagslífið gefur manni bara svo ótrúlega mikið af vinum, nýjum og góðum vinum. Já. Já. En svo líka eins og með svona söngleik líka það hlýtur að vera að það sjá að það sé hægt að skapa svona, það hlýtur auðvitað að vera mjög gefandi. Já, algjörlega. Já. Og eitthvað sem getur líka vakið athygli langt út fyrir ykkar raðir. Já. Af því mann, og nú hérna, fyrir einhverjum árum þá var nú að gefa út plötur líka með lögum og söngleikjum, sko. Og hérna, er eitthvað af þessum lögum sem verður þetta nálgast þannig? Kannski Sanadú, sjáum til. Já. Já, ég man eftir að ég horfði á sýningunni í gær, sem sagt, það var frumsýning fyrir Verslunarskólann heima. Já. Og ég man eftir að hugsa bara, vá hvað ég vona að það kemur út plata í þeirra sem ég til að hlusta í bílum. Akkurat. En það er við vorum að tala um sko, dansar og það er þá líka góðir söngvarar. Já. Alveg. Já. Þannig að sko bara, já, heimsklassa söngvarar myndi ég nú segja bara. Já, þetta er alveg. Akkurat. En hvað tekur við hjá ykkur? Nú eruð þið á lokaári, hvað gerið þið eftir verslunum og hvert stefna verslingar? Nú kannski hérna allavega á tímabilið þá voru meir og minna allir hérna, helstu stjórnendur fyrirtæki úr verslunarskólanum. Hvað verður verslinga í nútímanum? Ætli flesti verslingar ætli ekki bara að kaupa sér skjalatösku og fara í viðskiptafræði. Já, en þið? Ég má spyrja. Ég stefni á Kaupen í haust, í viðskiptafræði. Já. Þannig að, já. Já. Sjálfur ég er nú bara komið með vinnu hjá sprotafyrirtæki. Já. Þeir Sales Cloud og sérum miðasölur og bara sölur á allar gerðir af netsölu, sem sagt. Já. Og ætla að halda það áfram allavega í 1 ár. Já. Vonandi lengur. Akkurat. Þannig að framtíðin er björt. Heldur betur. Já. Ég þakka þú kærlega fyrir komin í þáttinn og hvet hérna áhorfendur til þess að skella sér á söngleikinn. Já. Takk kærlega fyrir komuna. Takk. Hér látum við nótt sem nemur, segjum þetta gott að sinni. Sjáumst á morgun, verið sæl.